Breaking news! Lahabali din paagi Geedacom News Room nim m-bɔŋɔ ka man ŋun yɛn zaŋ li tin ya na n-nyɛ His Excellency Honourable Professor Nje the Nje the Professor. Mani yɛn zaŋ lahabali maa zaŋ tin ya na. Hee cha, hee chara, hee eh faansi ka daa a bini ŋɔ maa ka yoli ba. N tɛha zamani ni tooi teegi dabisa bihi din ku gari ŋɔ, Fansagarim daa nyɛla ninvuɣ so ŋun daa niŋ shuɣu Tamale Aliyu Mahammaŋ paaki karili la puuni, ka wawari bia maa wawari bia n-tali maa daa chɛ ka n zo maa wa waa hali bɛ ni yɛli ni a wari waa ti yaɣi a ti warimi kpaai ni a dambahi maa, ka o zo maa ŋun daa zaŋ wa n-cheegi o jinjam. To jinjam ŋɔ cheebu ŋɔ daa nyɛla din duɣi bara Tamale tiŋgbani ŋɔ puuni ka Fansigaram daa kum suli. Saha shɛli o ni daa wum ni Shɛta waɣiliga o mini Sarkodie ban be Ankara polo n-yiini yila ka di biri ŋɔ, bɛ daa mali bɛ show ka o daa chaŋ ti fiɣi o show maa gabi laa bɛ dabisa maa ni ka gba daa chaŋ. To ŋun daa bi tooi nya Ankara paaki titali maa, o daa nyɛla Ankara Bukumbɔɣisi Arena. To zahimiya ma, n daa mi li o mini Bukumbɔŋ ku nyɛ ban yɛn chee kpe tab ni. N shee o yɛn chaŋmi ti lan niŋ show maa di zaɣ maŋmaŋli nimaani. To a lee bi baŋ maa, a mi o daa tooi lahi yiŋɔ nim maa ban laɣim zaŋ ti ba, dama o ni daa chaŋ Ankara maa jinjam daa bi che ka salo maa mi daa kpe pam. To yiŋɔ maa mi salo maa ni daa kpe ka jinjam ti chee ŋɔ maa, a mi wula ka o yɛn niŋ bi mi. To lahabali ŋɔ nyɛla binshɛɣu din duɣi bari Ankara polo ka sokam zaŋla jilima zaŋ tiri faansi gadam. Yɛlimaŋli m-maŋmaŋ na ʒiya maa ni guli ni o kana. Ka n wo wa shɛli zaa niŋ o din yɛn chɛ ka o tooi kpaŋ o maŋa ni tooi nya biɛla ti ma n yɛli faansi gadam bɔɣa bɔŋɔ bɔɣa bɔŋɔ bɔɣa bɔŋɔ bɔɣa bɔŋɔ bɔɣa bɔŋɔ oi faansi gadam faansi gadam faansi gadam faansi gadam a ko n shiri ku nya a mali daa dɔɣa o daa bi dɔɣa o daa naan yi poli to faansi gadam ni chaŋ ti koli koli vaagi Ankara polo diɛma ŋɔ maa n zaŋ ʒi maa ka Shatta Wale nyɛ ŋun kuhiri gindi Ankara sambani ni bi mi o ni kpɛri shɛli hali ti yɛli ni o yɛn zaŋla faansi gadam lebi o tizo a nyɛla o dɔɣa dabisi gbaŋ ka baŋ ni nyɛ n kpe ŋɔ A niŋ a ti lan labisi a ni daa yi shɛli na la. To lahabali ŋɔ nyɛla din tina n-ti tooi ti Tamale ŋɔ baambiɛhi ata. Bɛ ni nyɛ Makasio, Farilaan nti pahi Didɔnsi. Ni Fansi Gana ni chaŋ Ankara maa o nyɛla ŋun nyɛ ʒe kara ni o zaŋ kuna ka bɛ gba yɛn ni bɛ nyɛla ban yɛn no taba chaŋ. To lahiʒibu n-lee bala bɛ di yɛn yila taba nyaansi chaŋ ka tiɣi ti ŋmahiri mɔvii gbuna maa. N-shee Makasio n-daŋ chaŋ ti ŋmaai tiɣiti ŋɔ Ka yɛn ni bi di chɛ ka so wum, ka farilan gba garita ka bɛ boli ti farilan hal di nyɛ biɛla ti ma n-naan yɛli a shi shɛli din yɛn niŋ Ankara. Ka farilan nyɛ gbala m-bili pisopɔin ni anu n-zaŋ ti Kɔrata bili ŋɔ, ka Kɔrata bili ŋɔ yɛl o, Ni Makasio nyɛla ŋun bɔri ni o chaŋ Ankara n-gbahi ti niŋ faansi garam ni chaŋ ti niŋ binshɛɣu la kpee. Lala saha ka Didɔnsi gariti ni o moto Ka bɔhi ka farilan bo ka a niŋda? Ŋun yɛli ni ka shɛli ka n zo maa lan bol o gbahi kam na nyam kpalam pisopɔin ni anu kaman a ma bia ŋɔ a ni ku nya shɛm maa. Ka di dɔnsi ŋun pahi o kɔbiga. To lahi yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu chɛ ka gbuni ŋɔ ni viina, di dɔnsi ŋun pun yimina ti zal o dabisili, ka farilan ŋun na mi o yɛn zali dabisili maa shɛm. Amaa ka so nyaaŋa yina ti yɛli ni, Aai, ni ban daa pun nyɛ ban su ban yɛn chaŋ Ankara nti niŋ bɛ diɛma pɔi ka farilan ti naan kana ni o ti zani ŋɔ maa. Amaa n lee bɔri ni n yɛli ya mi, ka yɛn di ki chani ni ti niŋdi shoo maa. Ka Dagbamb kɔŋko m-bela a tiŋ maa ni, ka baŋya ni kaman bɛ yɛn kpela lɔranim m-paai ya na bɛ kumbɔŋsiŋ arina maa. To amaa din bee n-niŋ ma lahiʒiba, n lee ti niŋ ka wum ni yino niŋdi o dini Kwame Nkrumah Circle. To ka a lee baŋ n-nya nya, a mi bɛ lee yɛn zaŋ a n-dolisi loori ka a kuna bee nyin yɛn ŋmaagi a tiɣi ti kuna, dama paaki ka Kwame Nkrumah Circle palli m-be nimaani. Eeh John gba daa tumdi tuma ni Dubai. Dubai maa din bala a kpe maa ni kana ka ni ka o zaŋdi e-levy maa na maa. Ka a gba daa zaŋ e-levy maa na ka n karili maa di yɔra ti naan ku nyari biɛla biɛla n gba nyuri tii. To di pa taali. N lee bɔri ni n yɛli ti ya ŋɔ baansi, kpaŋ yɛlimaŋa ka yi mali tɛhi waɣila. Paɣisigara n-daa won cheegi o jinjam maa di pili o daa yurimi. Gbayi n-daa ŋme o. To n daa nya o ni chaŋ ti nyɛla jinjam maa, n daa zaŋ li so ka daa wa n-she tiɛla maa gba ha ni daa shɛri maa, tiɛla, tiɛla danyura, o daa nyula dam ka she jinjam maa. O zuɣu daa chaŋ ka o zaŋla gali kpima zaŋ ʒiɛli. Faansigara n-daa wa n-wa nti leeg o gbuni zaŋ kpa faansi maa, ka daa kurim ka bɔri ni o dim o maŋ wuɣi gbali maa viɛnyɛliŋga, ka jinjam maa di kumdi paratata. Paratata, to ŋun daa na mi la o namda mi n-larigi maa. O ni ti yɛn baŋ ni ka dini m-bala, yɔhim maa n-daa chɛnji yaɣi, ka faansi maa, Hee faansi, liri maa daa shili faansi, a jinjam cheeya. Makasi o daa bi chaŋ paaki maa n-ŋɔ yɛya, ka a pun kabina ti kuma ni jinjam chɛra pɔriya, namda kara pɔriya, ka a mini namda maa, namda shɛli beni di laɣiri, di laɣiri n-tooi dahi loori maa. M mabia nyaanjini n-yi yɛri kpɛra a gbaɣa ni. Pɔi ka n ti zaŋ lahabali ŋɔ maa tuɣi m bɔri ni n yɛli Tamale nima, Ee di mi suɣa kaya puhiriya na ya? Ee cha kɔi. Ka ŋun n-lee nyɛ Yi wumiya zama di zuŋɔ lahabali maa a baŋ a ti yɛn niŋli na bɛn bo do gbulli liri ma na duu ŋɔ maa ni. Ni bo n-lee nyɛ Ashantihini dakpɛmi Ashantihini yili ni Ashantihini Tamale dakpɛm yili Ashantihini puhiriya na. M bi baŋ a mi de ti da Ashantihini ŋɔ maa o kumfuo o tooi ti o tumfuo o see ti suɣu the second ŋuni n-lee puhiri dakpɛm yili nim ŋɔ maa na bee Ashantihini so m-be luɣ shɛli polo. Dobi ti yaa nyɛla ŋun yina nti ʒee kpe yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni ka sokam mi ni dobi ti ŋun yi ti yiini yila n-turi so bee m-baɣiri so di lan maa kuhigi n-gari o lari. Dobi ti yɛlli ŋɔ a nyɛla o mi chɛ o jinjɛm o mi ma bia m-bala ka bi daari tabi paaki maa a na ʒi niŋ show paaki maa ni bana n-yina ti niŋdi bi show hali farilan nyin ma maŋ n-daa ŋmahi ŋahi ni di chɛ bia ni baŋa kam yɛn palila paaki ŋɔ ka farilan yina ti niŋ li lala zuɣu wiz chaa gba yaa ni o gba ni labi bɛ o ka nyin ni kuli zaani a dabisa ni a gba hali kpe paaki ŋɔ maa n-ti niŋ show maa ka Makasio daa niŋ ka di daa niŋ shɛm ka Fansigara niŋ ka jinjɛm niŋ shɛm Ka ti wum ni namda karili niŋ shɛm, ka jinjɛnchɛra niŋ shɛm, ka a gbahi na ti yɛli ni o ma kpambu maa deeg o maa. Tɔ, di bi tu ni doo ʒiri o ma kpam ŋuna. Amaa di yɛtɔɣa ŋɔ maa ti nyɛla ban yɛn niŋ vihigu zaŋ kpa di polo. Dɔbiti yaa nyɛla ŋun yina nti chaɣisi zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni n-ŋme yila, ka Makasio yɛli ni o ku garigi li. Ka o ma boli na ti yɛli ni o bi garigi yɛltɔɣa maa o ni dim o bihili, ka Makasio kabi yina nti ŋme yilli hal ka kɔrikɔri daanim ti be din ni. To hippopotamus ŋɔ maa, nimaani ka yaa na bi gbaagi binshɛɣu din nyɛ hippopotamus maa. Dɔbiti nyɛla ŋun yɛn bɔhi shee ka mina pɔha yooi taba din yɛn chɛ ka m baŋ yilli ŋɔ maa di nini ni nyɛ shɛli. Din di yɛn niŋ ka di nyɛla man gba yɛn lɛbila baŋa ka mina zaŋ kpa taba ka niŋ dama n daa wumya ni baambili so daa niŋya ka a zaŋ pɔnchi line zaɣ yini ka zaŋ lib o. Wai yɛlimaŋli zuɣu maa kai dɔbiti a baŋ ni a ku yi yila maa nimmohi chɛli ka bo tuma bɛ ka a ku tooi ʒiya kumsiri ya ŋɔ baansi maa la suhupiɛlli n bɔŋɔ ka n yɛn zaŋ ti Tamalinima n tiɛha Gɛdɔkom nyɛla ban yɛn yina n ti bahi bɛ videos maa ka video nim maa chɛni viɛnyɛliŋga ka lahabaya chɛna din dee niŋ ka a yi bɔrila yɛltɔɣa shɛli a bɔri ni ti mina pɔha yooi taba ka a zaŋ lahabaya ʒiya zaŋ kana n ti zaŋ ti salo maa ti nyɛla ban ni sɔŋ a ka di paai salo maa zaaha Yi kul bela yi gba ni baŋ ni kaman yi ŋɔ zaŋ ha tiri n-ko n-nya ti. Ti ni nyari ti lahabaya maa, di niŋ alahiʒibu ti ni nyari ti na voya ni ka ti nyari li. Ti lahabaya shɛŋa ti ni zaŋ ti na voya ni, irin ti yɔri ni, kpatindari ni zinzana ni, din ku sɔɣisɔɣi maa, di nima hi ka ti chaŋ ti ku nya kom ka ti gbaai yuli shɛri mi laasabu ka ti zaŋ ti nuu tim gbaai yihi lahabali na din ni n-zaŋ ti a. A yi baŋ a ni faansi gara n-jinjam shɛli din daa cheei maa, teela danyuri n-daa shɛli. A yi zuŋɔ yi bi baŋ. Ka Makasio ni chaŋ ni o ti ŋmaai tiɣi tilan ŋɔ mi, Turiya ko n-chaŋ n kuna ka yi ni alapile ka o kpe. Naa Dobili tia n-di a vii gbuni maa. To amaa pumpɔŋɔ ti pam mali ŋun ni yihi lahabaya ka Dobili tia gba bi lahi mi li. N zuɣu Dobili tia gba kpa yɛn kanna ti sani ti deeri lahabaya n-chani ti yiini yila. N zuɣu Naawuni ni sɔŋ ya. Ɛɛ zuŋɔ lahabaya maa m bɔri ni n zali li lala. To m mabihi, Dagbaŋ kpam maa n-ŋmɛri n ŋaha ni ŋmani ʒee bi chɛbisi wurigu. Man n-je ni zaŋ lahabali shɛli zaŋ ti na ŋɔ, ya ŋɔ baŋgi nya bee ya ŋɔ dee fan nya bee ŋun lee ku nya ka man ya yɛltɔɣa ŋɔ ka a pirim di zuɣu jɛma yaa di bi nya ma. A yɛn boli ma yoli yaa m be n saɣi. To din zuɣu lala boli yuli ŋɔ maa kahimi je yaa ka ya ŋɔ nim sɔɣiri booni ma n-je. N ni zabili ka di dɔhi n kpe. M mi pala ŋun yɛn zabili. Boli ya ma n je maa n yuli bala, man bi zabiri li. To amaa ti yi gbihiri ka di viɛla, sɔhibiɛɣu mini ya sala yɛn bala kpɛŋ ŋɔ. Kaman ni pun yɛli maa, m bi chɛbisira, ya ka chɛbisira. Hallelujah! 31st December!